¿Nunca te has sentido como que tu vida no tiene mucho sentido aunque aparentemente lo tengas todo? ¿Que te falta algo en la vida pero no sabes el qué? Pues bien, te lo explico. Tu vida no está correctamente balanceada. Y eso es debido a que tienes aspectos en tu vida donde estás en niveles muy positivos mientras que en otros estás en niveles negativos. Y esto se puede corregir fácilmente balanceando nuestra vida y reequilibrándola. Esto puede ser un grave problema para las personas y puede llevar a problemas como la depresión o la ansiedad. Pero no te preocupes, que aquí estoy yo para ayudarte a reequilibrar tu vida. La primera manera es empezar tu día con una hora sagrada, 60 minutos donde hagas 20 minutos de ejercicio, 20 minutos de aprendizaje y 20 minutos de meditación. Esto lo repite mucho Robin Sharma, pero lo he probado y me he demostrado a mí mismo que funciona, por eso os lo recomiendo. Porque además de ejercitarte y meditar y leer por la mañana, lo más importante es que el resto del día tu mente está desocupada y puedes centrarte más en tus proyectos, porque ya por la mañana has hecho ese ejercicio de pensamiento, de meditación, te has relajado, has hecho ejercicio, has hecho lo más doloroso, por así decirlo, por la mañana, y el resto del día se nos resultará, además de más fácil, mucho más tranquilo. Y es una forma genial de empezar nuestros días, porque así iremos el resto del día chutaos, básicamente. La segunda manera es sumergiéndote cada semana en la naturaleza, al igual que estoy haciendo yo ahora mismo. Ahora mismo estoy disfrutando de este paisaje que no se suele tener en las grandes ciudades. Por eso es muy importante que si tienes un parque al lado o un bosque al lado, vayas semanalmente a visitarlo, a parar un poco. Si quieres te escuchas un podcast, como he hecho yo mientras venía hacia acá. Es muy importante esto porque nos alivia. Además de calmar nuestra mente, también nos hace estar más reconectados con el momento presente. Y se dice mucho lo de reconectar con nuestra mente, pero verdaderamente lo que hacemos al salir con la naturaleza es estar más concentrados en lo que estamos haciendo. Porque estamos centrándonos en el pájaro, en la hierba, porque está tan verde. Cuando vas a la naturaleza te centras solo en la naturaleza y el resto del tiempo pues ya te centras en el resto de cosas. Pero tienes un momento de paz en la semana, reconectando con la naturaleza y donde puedas estar tranquilo. La tercera manera es que experimentes momentos en tu día donde estés en silencio, donde estés quieto, sin hacer nada. Te puedes aburrir. De hecho es importante aburrirnos porque normalmente las mejores ideas suceden cuando estamos aburridos y no tenemos nada más que pensar. Por eso es tan importante aburrirnos en nuestra vida y dejar un momento al día, una hora, 20 minutos, lo que te venga bien, para estar en silencio, pensar, simplemente sin hacer nada, sin móvil, sin distracciones, sin podcast, nada. Simplemente te paras a pensar y te aburres. Te aburres porque cuando nos aburrimos es donde mejor se nos ocurren las ideas. Nuestra mente está más liberada y no tiene tantos pensamientos que le rodean. Otra manera para ser feliz y reequilibrar tu vida es disfrutar de lo que te hacía feliz cuando eras pequeño. Vuelve a probar a ir en bici, porque probablemente lo hayas dejado, o vuelve a probar si te gustaba tirar con arco, empieza a tirar con arco, cosas que de pequeño te gustaban mucho y que has dejado de hacer porque has avanzado en tu vida, intenta volverlas a retomar. Acciones que sean fáciles de hacer, que tampoco te pases yendo a un parque de bolas, pero cosas que sí que puedas rememorar del pasado para sentirte bien contigo mismo, porque muchas veces nos olvidamos de cuando éramos pequeños, pero muchas cosas que nos hacían feliz antes nos pueden volver a hacer feliz ahora, y simplemente recordarlas nos hace feliz. Entonces, haz cosas que de pequeño te hacían feliz y comprueba a ver si ahora te siguen haciendo feliz y puedes disfrutar de ellas igual. La quinta manera de reequilibrar tu vida es practicar ejercicio físico, y esto lo repito en todos mis vídeos y no me cansaré de hacerlo, porque es que he comprobado por mí mismo que el ejercicio físico puede brindarnos muchísimos beneficios de los que no somos conscientes. Y es que después de hacer ejercicio está demostrado que somos mucho más productivos, estamos más concentrados y pensamos más las cosas que hacemos, además de sentirnos bien porque hemos hecho algo que nos costaba hacer y eso nos pedía disciplina. Hemos tirado de esa disciplina, también hemos hecho algo que nos viene bien para nuestra salud y nos mantiene activos aquí, porque no solo es la salud del cuerpo, que es lo que se suele pensar, que la gente hace ejercicio para tener buenos músculos, para estar guapo, no.
Hacer ejercicio puede valer para eso, pero principalmente nos libera de nuestra mente. Y es que está comprobado que si no tenemos buena salud, la gente suele tender a tener problemas mentales con mayor frecuencia, como la ansiedad, la depresión, y está muy ligado con el ejercicio físico, porque el ejercicio físico libera ciertas hormonas que nos producen, además de felicidad, satisfacción. Otra manera de tener más claridad mental y de reequilibrar tu vida es escribir un diario. Y cuando digo escribir un diario no me refiero a que escribas cada cosa que te pasa o hoy he comido garbanzos con patatas. No, eso no me importa, no te importa a ti, no le importa a nadie. Lo que de verdad tienes que escribir son tus pensamientos. ¿Qué has pensado durante el día? ¿Cuáles han sido tus reflexiones de los días? Si un día has estado mal porque te has sentido mal, porque ha pasado algo, lo escribes en el diario y reflexionas sobre ello. Además de que te hace estar más consciente de lo que haces día a día, luego llegará unos años después cuando leas otra vez el diario y verás, hola, pues ese día tenía un poco de tristeza, no sé qué, y te darás cuenta de que has evolucionado, porque verás que a medida que pasaban los días, tu manera de escribir y tu manera de relatar las cosas eran más profundas, pensabas más las cosas, eras más consciente, cada vez te pasan menos cosas malas, porque eres más consciente de tu mente, equilibras mejor tus pensamientos. Y esto, además de ser un buen hábito, también nos permite parar un poco, respirar, o sea, reservar un momento cada día, si quieres por la noche, donde escribas un poco. Puede ser reflexiones también de libros, donde leas un libro y después de terminarlo escribas lo que más te haya impactado. Puedes ir escribiendo notas y luego lo plasmas en un papel para reflexionar un poco sobre lo que has aprendido cada día. Y finalmente, yo creo que esta es de las cosas más importantes para reequilibrar tu vida, es buscar una causa mayor y ayudar a más gente. ¿Y por qué digo que hay que ayudar a más gente y por qué es importante? Pues que principalmente no podemos esperar recibir sin dar a cambio nada. Tenemos que ofrecerles a los demás ayuda, ya sea ayuda ofreciendo contenido como estoy intentando hacer yo, que espero que os esté ayudando, eso espero. O bien puedes ayudar a amigos, a familiares. Imagínate que tu amigo se está mudando, pues le vas y le ayudas. No hace falta ser un millonario para donar dinero a gente que lo necesita. Puedes hacer pequeños gestos, ir a un banco de alimentos y ayudar como voluntario. Espero que después de estas 7 maneras seas capaz de enfocar tu vida de una diferente manera y que puedas un poco intuir qué son las cosas que van mal, qué puedes mejorar y reequilibrar un poco la balanza para que puedas estar contento, feliz y puedas disfrutar de esta maravillosa vida. Y bueno, nos vemos en el siguiente vídeo y recuerda siempre perseverancia, paciencia y plenitud. Venga, adiós.